Nyob zoo, zoo no ces rov qab mus taj laj dua, tab sis nyuam qhuav tsaug zog sawv xwb, yawg hauv mas tsuas hnov xij noj hmo xwb, ntshe tsw qab heev. Txhob tsw qab kuv tsis phim lawm yog tsis xij dab tsi li ib ntus no, puas chawj laus lawm, nyob tas txoj kev laus. Koj tseem hnab los hnub no khoom ntau lawm yog, thib no wb mus ntev mas mus na. Hais khoom ub ntau ntev no, zaub thiab nqaij ne. Tawm rooj plaws sab nraum zoov no ces ntsia tej puag tim no ces xyov ib oo los dab tsi li os kwv tij Hmoob. Lub neej neeg nyob teb chaws Kaus Lim no mas tshav ntuj nrig li no xwb los cas zoo li yeej no no li os. Qab mus taj laj dua, cuab hlob them. Tshav kub kawg thiab, hnub twg mus taj laj mas hnub ntawd ib yeej tshav kub xwb, ntshe nws ib yeej hlub wb. Txhob no wb ob tug me ntxawg no thiab los, tuaj nyob rau rooj teb no tsis muaj kwv muaj tij li. Kho siab dhau ces thaum twg mus taj laj ces tshav ntuj nrig li no xwb. Cov tuaj Kaus Lim no ces yeej siv tej yog xov tooj kim kim xwb, tej no siv tej iPhone laj xub xwb, tsis yooj yim. Thaij tau yus dawb tag tag li, zoo nraug kawg li. Niaj hnub tuaj ncig tej vaj tej tsev no xwb, txoj kev mus taj laj ces qhov qub tas li xwb. Pliag txog pem chaw caij tsheb mas rov qab thaij saib dua. Thib no mas kuv yuav thaij kom lawv zoo, kuv yuav khoom na. Thib no nrog zog hnub ib, tsis au xoo tis mias, cuab hlob them hnub no. Zoo nraug tiag tiag li. Xoo no ces hluas nkauj tsis nyiam thiab ces tas li. Cov maiv tim Nplog tsis nyiam wb thiab ces tas li, zoo nraug no loj ntev, zoo nraug ntxiag li no xwb. Niaj hnub tuaj ntawm thaj chaw no xwb. Thaj chaw no ces txhais liab qhov tau me, tau qhov me pem no ces mam li mus lawm. Qhov pem no tsis txawj ntsuab ces yeej tsis laib mus lawm, qhia li ntawd rau nej paub na. Teb chaws no ces yeej muaj lab npiaj laj dav no thiaj li yog Kaus Lim. Laib tos li, tsis muaj tsheb los yeej tsis kam hla li hos. Tsis fais ntsuab ces txog phaj los fais ntsuab lawm. Ib lub ntawm sab ces cov hluas nraug Kaus Lim no ces ib lub ntawm sab ces yeej npaj yuav nqa mus rau hluas nkauj tim Nplog xwb os. Npaum no los tej hluas nkauj tim Nplog yeej tsis kam hais ib lo lus zoo rau yus li xyov. Ib nyuag hais ces seb puas xav sib tso mas no rau yus xwb. Yuav cas yus hlub lawv npaum no xyov yog ua cas li os. Xav hais li no, tej iPhone, tej Samsung 23 24 no yuav npaj mus rau hluas nkauj xwb na. Hluas nkauj yeej tsis hais ib lo lus zoo rau li. Sim comment tuaj no seb nej cov hluas nraug Kaus Lim tuaj tim no puas muaj cov siab zoo li wb no. Peb txog ntua chaw tos tsheb lauj. Chaw tos tsheb ces zoo no xwb, tsawg nas this, 6 nas this qhov ntsuab me aiv. 6 นาทีนะ ไอ้น้องเราส่งเลย Hais li cov laus hais xwb thiaj li. Ub, tsis yooj yim kiag ntu kev no tsis yog khoom ngaib. Kev ces to tog puag tod yeej tsis pom tsheb li, xyov muaj tsheb los tsis muaj li. Plaub ntev zog no tsis tshua zoo nraug, kuv ntshe tau txiav thiab los. Teb chaws no mas neeg haus luam yeeb heev tab sis mas lawv tsis pub haus luam yeeb rau dig ntawm tej no li. Tej chaw tos tsheb no twb tsis pub haus luam yeeb ho ne. Qhov saum toj yog no smoking, qhov saum toj na. Paub phas xas Kis xwb tsis paub ntawv Kaus Lim, ntawv Kaus Lim no nuab tsis paub haus luam yeeb hais li cas. Txog ntua taj laj thiab no ces xyov yuav mus li cas li, yuav mus ua dab tsi li. Wb na txog ntua taj laj thiab no. Tsawg phav npua na, 8 phav tawm 16 phav. Txhob muaj das thiab. Nce 3,000 4,000, tej zaum qab thiab ntsia xab phaj no. Tuaj tim Kaus Lim no ntev ces noj nceb ces noj ntawm no. Noj nceb Kaus Lim ces no. Cov kua txob no ntxim noj nyoos khuam kuv yeej nqhis kawg thiab tab sis tsis muaj nyiaj yuav li, tsis laib yuav xwb. Pom tej neeg txawv teb chaws noj xwb ces yuav qaub ncaug nrog zeg xwb. Maj naus cov koj ntag yog sib cav kig tag npaum lawm. Phav sab tsis kis ces yuav xya phav. Yuav pem 9 phav los 10 phav rov qab ntxiag. Yuav yuav cov no, muab los kauv nqaij yuav xwb. Muab los kauv nqaij yuav xwb cov no. Lub pem, lub pem, lub twg qhov muag hlaws hlaws ces yuav lub ntawd xwb. Tsis nqa nyaj khoom tsawg tsis nqa kab taj li yom. Qhov no xib lawm los no. Muaj ceem li. Xav yog maj nau no kawg na, kuv ntsia tej cov maj nau no kav liam, txom nyem tsawv thiab. Ntses nplog pab cov koj yog ntses tim Asia pab. Koj o lawm yog cov koj na. Saib puas ntug. Qaib xwb yog, cov qaib tawv yog. Tsis muaj o tiag. Xwb peb na. Qaib tej ntshe cov qaib tawv yog. Mus mus thaum twg qab los xaus cov no, mus mus twg qab xaus cov no xwb ces wb tsis xyov li. Xav hais li ob tug no, cov xiav no qaug zoo lawm, cov xiav no qaug tsis tshua zoo mus cov loj hauv qab no, cov loj hauv qab no ces txhob thab lawm, thab ces ntog ntawm chaw xwb. Wb ces yeej tuaj yuav khaub ncaws tas li xwb. Yog saib lub ris xaij ntawm koj rau kuv saib. Koj niam los. Poj niam xwb lub ko kav liam. Poj niam xwb lub ko. Ceg me heev na cov koj na. Ceg me dhau ntshe tsis phim yus cov koj. Ub, lub tom no, 2,000 no mas zoo hnav mus ua teb xwb. Hnav nyob zoo thiab na. Rov qab ncig txog, rov qab txog cov ris xya xeem los. Qab los yuav cov ris xya xeem dua xwb ces kawg tsaus muag xwb las, mus qhov twg los yeej kawg los xaus cov ris kig xwb. Cas saib cov koj soj. Ab, cov ntaub no kuv tsis muaj lub ko, lub kuv nyiam me ntsis na, lub xim ko na. Cas zoo yam ceg me luaj ne yom. Los yeej haij na koj xav na yom. Koj yuav muaj ib lub zoo ko. Saib lub xim dawb dawb no, ob lub xim dawb tod. Tsis, lub txhob txhob, lub txhob txhob. Lub koj tuav sab xis tuav. Ces koj tiag muab thau kiag sab loj los me. Duav loj heev yog. Xaiv, cov no mas nab npam txog phob li xwb cov no. Ua, koj tsij yuav thiab twg los yeej khwv koj mas. Tias thiab twg ces thiab ntawd. Nyiaj qab yam nkaus xwb dej. Them nyiaj, yog no mas paub them nyiaj tiag tiag li. Them nyiaj ces ntsaws ntawm tej npav no ces tawm los, tawm los xwb. Kuv mas muaj yog no ces ua kuv tus huam nab xwb hos. Npias laus ko twb tsis qab li, npias laus ko haus. Yog haus, yog haus ib poom. Maj nau no tsis phav ne, kuv nqhis maj nau rau heev yog. Kuv nqhis maj nau rau 700 xwb na. Yuav ob lub mus no 700 xwb. Yuav ob lub pliag tuav cauj ua ntsws no yog kuv nqhis rau no. No li txoj sia yuav yaj rau qhov no li as. Ntsia tej qab yam xwb. Yuav tau khoom xub qhob xub li no xwb wb na. Yuav tau tej niag nceb os, tej niag ub niag no pawg lug xwb. Ntxim yuav puas paub caij cov koj na. Muaj cov tsheb no thiab. Cov koj yog yuav puas paub caij, ntxim caij nyuaj. Mus tsheb plab tsawv thiab no kuv no yog. Yuav tau khoom li no los txog tsev, yuav pais tsev no nyob no tos tsheb. Cov tsheb ces cov khiav no ntag. Cov tsheb caij cov ntsuab loj no. Yog teb chaws no mas txawv heev lawm. Tej lub vaj lub tsev pom cuag no xwb deb heev lawm. Thaj poob 80,000 tej ntawd ib leeg thaj 40 tawm txhiab ntawd xwb kuj tsis npaum cas thiab. Li ntawd ib pliag txog tsev muaj li cas los mam li rov qab thaij peb saib dua.